čim thâo hua đuaĭ. Keo tơm tơkuih ñu kơ. Yua anŭn mông anai mơi bơni ayŏng adơi plơi pla hăng ană ƀôn sang khăp ing mơi mơthưr tơlơi yă tơlơi ră tơlơi hăng tơlơi ta ƀuh, tơlơi hơdip kơnuk kơna Yuan hăng tơlơi ñu ứng xử kơ ană ƀôn sang kơ ană ñu pô. Laih dơ̆ng hăng tơpul ƀôn gŭm. Yua anŭn ta kiăng ta tlaih čun Yuan iâu thâo anŭn hội luận anai. Tơlơi hội luận kơ ană ƀôn sang ta lĕ ñu iâu anŭn nâng cấp thương mại lĕ nâng cấp kơ tơlơi hợp tác toàn diện. Hợp tác toàn diện lĕ. Tui ih ƀuh anŭn, mă mơ̆ng ñu nao, truh ră anai anŭn tổng thống Joe Biden nao pơ Hà Nội dih. Truh ră anai hiư̆m pă ih ƀuh Mỹ hành động cử chỉ đối xử hăng Mỹ, Việt Nam lĕ. Tui ih ƀuh wa ñu, ih giải thích lăng kơ tơlơi anai. Ok, wa ñu snei. Tui si kâo ƀuh tơlơi mơdĕč mơdar ñu, mơneč ñu. Wơ̆t hŏ ƀôn sang yang ƀôn Đêga drei. Wơ̆t hŏ čar tač êngao. Sĕ lĕ cộng đồng quốc tế. Mơneč mơdĕč, mơneč mơdar yơh. Snăn ñu mâo tơlơi blŭ Yuan klin. Nói thật thì ăn cháo ñu lĕ, nói láo thì ăn cơm. Ƀu djơ̆ tơlơi wê diñu. Tơlơi khôn diñu lĕ tơlơi tlĕ. Tơlơi huăk anŭn khôn ñu lĕ. Khôn ñu lĕ. Drei dưi hêñ mơai Đêga, drei kiêng cử mơai. Yơh, yơh. Kâo ƀuh yơh Yuan diñu. Kơnuk kơna diñu ƀu djai. Ñu laĭ snei, kâo ƀuh tơ ƀuôn kâo dhông, anôk sang adei kâo dôk. Tơ anŭn Yuan. Dua mơi iâu kơ ñu ama jing ông già. Dua mtâo kơmha ñu, dôk čhưn, mnăm phê guah. Ñu laĭ snei. Anak, ih tla leh nư ih. Ka ôh ama, ka pĕ phê anai kâo tla, tla jih. Ƀôdah mơtloh si ngă. Mơtloh čhĭ sang gơ̆ laĭ ƀu yơh gơ̆ laĭ. Ñu laĭ ih mluk ñu laĭ. Ih čhĭ sang lĕ ñu laĭ. Ih nao čan ngân hàng anŭn lĕ. Ih dlăng ih čan tloh tla ñu laĭ. Mơtloh lui gơ̆ djŏ mă tơlơi ñu. Čan kơ ƀiă. Ih čan lĕ ñu laĭ. Ih čan anŭn lĕ. Ih dưm ƀiă đŏ ih arăng mă yơh sang ih hŏ ñu laĭ. Anai kâo laĭ kơ ih ñu laĭ. Dah ih ka nanao dưm ôh ti ngân hàng ti ƀiă đŏ sang ih. Ih hyu tlĕ gơ̆ jăk ñu laĭ. Anŭn lĕ ñu mtô, mtô. Mtô, mtô ñu hyu tlĕ. Ih tlĕ ñu laĭ ñu anŭn 100 triệu, 200 triệu. Ih brei gơ̆ cán bộ quản giáo anŭn thụ lý hồ sơ ih anŭn ñu laĭ ñu anŭn 5 triệu, 10 triệu gơ̆ brei ih tự giác. Lĕ brei ih tự giác anŭn dự án ih 5, 6 tháng ih wĭt ñu laĭ. Ôi, ih mluk snăk ih dưm ƀiă đŏ arăng mă sang ih mluk ih mâo dŏ tla ƀu yơh. Anŭn ñu laĭ kơ gơ̆. Mtô anak ñu tlĕ anŭn ñu dŏ khôn khéo diñu anŭn. Ih Đêga drei djŏ lŏ hêñ ñu anŭn ih ƀu yơh. Anŭn drei ƀuh. Tal sa mơneč diñu. Tlĕ ñu laĭ dŏ khôn. Ƀiădah bi pô ñu tlĕ kơ kơnăp. Anŭn yơh. Anŭn jing tăng găp hŏ ƀuôn sang anŭn hŏ. Ñu brei anak ñu tlĕ. Bi hŏ kơnuk kơna lĕ, si ngă. Hrơi anai, kơnuk kơna Mi ăl yơh kơ ñu. Ñu pia hợp tác toàn diện. Ih dlăng tơ anai. Ñu laĭ tơ anai. Si ngă, snei anai. Anai anai. Mi, ñu laĭ tơ anai Việt Nam bị tố tìm cách do thám điện thoại của chính giới, báo giới Mỹ. Ih ƀuh yơh. Hrơi anai. Joe Biden ăl yơh. Joe Biden kiện ti châu Âu yơh. Msĕ si ñu pia tơ anai anôk dŏ ñu kiện cáo anai. Mạng anai, dŏ ñu pia anai, dŏ IDOR. Ih kơi pô phụ trách. Mạng anai. Ksiêm, dlăng ñu mŭt ƀơi mạng anai ñu hack anai. Msĕ snăn. Ih dlăng ñu lêñ wăt Mi ñu lêñ mơ̆n. Gơ̆ dê jăk jĭn mĭn hợp tác toàn diện. Nao ba prăk, nao ba mah, nao ba F-16, B-52 kơ ñu ƀuh yơh. Ih dê phiơr 50 boh nao ba. Leh anŭn prăk 11 tỉ nao ba. Leh anŭn lĕ, hợp tác ñu pia toàn diện tức là kinh tế anai, chính trị lĕ F-16 anai. Leh prăk 11 tỉ anai, 50 máy bay dŏ Boeing dŏ 737 Max anai. Leh anŭn lĕ wăt công nghệ khoa học hiện đại. Năm tô brei ñu mơ̆n. Ih ƀuh yơh dŏ ñu čang. Snăn, ƀiădah jih tơlơi anŭn drei ƀuh Mi mâo mluk ôh. Si ngă drei thâo Mi mâo mluk 3 mlan kâo wĭt lač kơ ih. Ih ƀuh yơh. Anai ka truh 3 mlan. Ka truh. Ñu arăng phát hiện anai. Việt Nam bị tố tìm cách do thám điện thoại của chính giới, báo giới Mỹ, ƀuh yơh. Báo giới Mỹ, ok. Phung pơprong, phung CIA, phung anŭn, phung dŏ hŏng Joe Biden. Ñu khám phá jih, ñu hack jih, ñu tải phần mềm jih. Ƀuh yơh. Ñu čang hack, ñu čang mă. Dŏ arăng ƀơi anŭn, arăng thâo jih yơh. Snăn arăng kiện yơh hrơi anai. Snăn jih tơlơi anŭn ñu lŏ mâo mơ̆ 50 boh Boeing. Ñu mâo mơ̆ 11 tỉ. Leh anŭn, F-16 arăng brei mơ̆. Leh anŭn si ngă dŏ bruă ñu arăng lač kơ ñu anŭn. Si ngă, tlâo mta anŭn. Ñu ngă mơ̆, mrô sa jing msĕ si mpŭ kơ drei mnuih pô lăn anai. Anŭn yơh. Người bản địa. Leh mrô dua, si ngă, drei ƀuh, Brơi ba wĭt mơnă. Msĕ si ñu pia tù nhân lương tâm. Yơh lah. Hŏng tù nhân chính trị. Yơh lah. Ih ƀuh yơh. Tal tlâo, tôn trọng nhân quyền ih vi phạm. Dŏ nhân quyền rất là trầm trọng. Nhân quyền đến nỗi Yang Ih Hô lah, wa Hô drơi iâu dah hơdip wa ñu. Lĕ Yang Ih Hô. Yang Ih Hô Chí Minh. Pap ñai ƀôn sang, Yang Hồ Chí Minh. Yang ih ơi. Mơi čăt tlao mơi jing iâu Yang Wa nah. Yang Wa Sê Hô. Si ngă. Ñu laĭ, hỡi đồng bào các nước trên thế giới, Yang Ih Hô blŭ. Sinh ra đều bình đẳng và không ai được tước lấy quyền ấy. Ƀiădah hrơi anai, nhân quyền si ngă vi phạm rất là trầm trọng. Tơ pi hă jing. Mơ̆ lŏ mơ̆. Ih đaŏ Aê Diê, čăm ih, biêng ih, krư̆ ih, sa ih, ih krĕč ƀun yă ih ƀuh yơh. Pơ ih mơ̆ laĭ ih ngiê. Ƀiădah lŏ mă krư̆ ih si ñu jing. Anŭn yơh drơi ƀuh tơlơi luar. Krư̆ ih pŭm ƀun yă, yua đaŏ Aê Diê, kăm khă đaŏ Aê Diê. Krư̆ ih Vô Nê, ih ƀuh yơh. Krư̆ ih A Dịch. Krư̆ Đinh Diêm tơl djai pơ sang war. Anŭn drơi ƀuh, tơlơi nhân quyền. Mơ̆ tự do lĕ, bác ái, bình đẳng, bác ái, laih anŭn mơ̆ dưi xâm phạm, laih anŭn kăn không ai tước lấy quyền ấy, nhân quyền. Ƀiădah si drơi ƀuh, mơ̆ djơ̆ ôh. Mơ̆ mpŭ kơ drơi mơnuih pô lăn ôh. Laih kăn uañ lơi kơ jih jang bruă ngă ñu đặt chính phủ ñu trên hết. Snăn yơh hrơi anai, kâo ƀuh tui si kâo thâo ñu. Chính phủ Việt Nam dŏ ñu pia ngàn cân treo sợi tóc. Kơ tơlơi arăng srăng trừng phạt ñu tơ anăp anai. Yua jih tơlơi anŭn ñu mgao jih laih. Tơlơi arăng srăng đru ñu, tơlơi arăng hợp tác hăng ñu. Mơ̆ lŏ mơ̆ ôh tui si kâo ƀuh. Msĕ snăn wa ñu, snăn kâo ƀuh. Yua anŭn ƀu hmâo pha ria ôh tui ih ƀuh lĕ kơ mơi ƀuh ta ƀuh msĕ mơ̆. Kơ tơlơi ană ƀôn sang ta krăn kơ tơlơi anai. Tơlơi tui duah tui sem tơlơi phing anai. Cộng sản anai hă anai lĕ ñu mưu kế kơ ñu pih laih. Yơh laih. Ñu pơmĭn tui rơnŭk, ñu yua thập niên 80 dih ñu mĭn. Yơh laih. Samơ̆ anai ñu ƀu thâo rơnŭk anai ñu yua rơnŭk thời buổi 4.0. Ñu mĭn ñu ih rơkơi. Yơh laih. Ñu ih thâo mơ̆ ñu kiăng nhập kơ kiăng hack nick ƀôdah nhập thông tin arăng lĕ ñu blơi mơ̆ng Trung Quốc hă. Ơ lah. Tơ ñu ih thâo mơ̆, tơlơi hlâo dih anŭn hnư Mi ka ƀu nao ôh, ñu cử nao mơnuih Việt Nam, ƀing trong nội bộ của Đảng, hmâo 50 čô. Nao hrăm Trung Quốc, nao hrăm nao máy móc nao đào tạo nao ñu chip. Chip nao nhập nao hacker nao. Samơ̆ ñu glĕ mơ̆ng anŭn hiư̆m pă, kơ kiăng nao hơwar čuh, ñu hmâo tổng thống Donald Trump, pap ñu tổng thống Joe Biden. Trŭn nao dự kơ tơlơi thảo luận, hội luận kơ nâng cấp thương mại, nâng cấp hợp tác anai. Yua anŭn tơlơi anai lĕ truh tơlơi anai ta ƀuh yơh, ka tŏ mơ̆ng anŭn pơ anai ka ƀuh hmâo tlâo blan ôh mĕt wa. Hiư̆m pă, Mi phát hiện ngay. Ñu pơmĭn ñu rơgơi dih ñu lĕ. Ñu ƀu thâo ôh Mi toàn thế giới anŭn lĕ, arăng ka dưi kơna hạt nhân ñu kơna lĕ ñu dih. Ngă lĕ. Ngă lĕ. Arăng ka dưi đĭ pơm tŭ mlan ñu đĭ hlâo lĕ. Arăng ka dưi mŭt ƀu gŭ lăn ñu mŭt lĕ. Jih lĕ. Ih ƀuh yơh. Yua tơ anŭn tơ ih lĕ cộng sản ñu xem thường arăng. Ñu mĭn ñu yơh čih čang. Ñu ƀu thâo ôh Mi kơ phŭn. Tha bom čar Hiroshima hiư̆m pă ta ƀuh. Hiroshima, Nagasaki. Rơnŭk đưm arăng ka hmâo arăng ƀu mĭn ôh. Mi ñu hmâo tơlơi rơgơi. Tŏ mơ̆ng anŭn arăng chấp nhận thế giới thâo krăn čar Mi lĕ ñu rơgơi. Yơh lĕ. Sơkai rơgơi mơ̆ng pă mă Mi rơgơi lĕ. Mi lĕ phŭn čar Mi ñu hmâo tơlơi rơgơi ôh. Ñu mă mơnuih Do Thái. Sơkai Einstein anŭn. Sơkai anŭn tạo hạt nhân. Jing mơnuih Do Thái Israel ră anai anŭn. Anŭn ta ƀuh ră anai lĕ pih păng Mi ƀai, pô ƀai hmâo tơlơi rơgơi ñu blơi yơh. Yơh lĕ. Laih ñu dŏ čar hă anai čar Miến Điện hă anai ñu pô ai mơ̆ pô phŭn pô lŏn. Hmâo đóng thuế kơt ôh. Laih čar Miến Điện tơi hlơi kiăng dŏ anŭn tơ ñu khu vực ñu brơi free mơ̆. Brơi dŏ mơ̆. Hă anŭn hă anai mơ̆ng thế giới anai ta ƀuh tar ƀar lŏn ala anŭn čar rơgơi tăm ană čô Ơi Adai. Tui čar Einstein anŭn lĕ pô mơnuih khoa học thế giới anŭn lĕ kơnang pô pơtuh. Anŭn hă anai hrơi tăm brơi blan dih kơnang mă pă hrơi anai ta ƀuh yơh. Tơlơi gah čar Israel hmâo tơlơi blah ngă thế giới anai rŭng yơh. Huĭ yơh. Huĭ kơt lĕ. Hiư̆m pă kơ tương lai ta pơ anăp ƀu djơ̆ riêng hơpŭ čar ôh. Yơh lĕ. Toàn thế giới. Toàn cầu ñu srăng bi blah jih. Bi blah jih yơh. Yua anôk msat lăn anôk ană Ơi Adai trŭn ñu blah lĕ jing. Yơh lĕ. Ñu mơgơi lĕ. Yua anŭn mĕt wa, kơ ta mơnuih, ta mơnuih, ta lĕ ană plei ai mang đôč đač ta ƀuh mơ̆ kơ tơlơi anai. Yơh lĕ. Yua kơ ta thâo kơ tơlơi anai, yua ta đaŏ wa ñu. Tơdah ta hmâo đaŏ ta ƀu thâo ôh. Yua dah tŭm triă tŭm črăn lan ƀuh laih. Anăm pơmĭn lu ayŏng adơi ta tơña kâo hiư̆m mă wa ñu. Tui Israel ñu blah anai kơ truh Việt Nam mơ̆. Ƀu djơ̆ lĕ ƀu truh, hlâo adơi truh yơh. Hlâo adơi truh yơh. Ih ƀuh laih tơm dih anŭn, ta lĕ đưm đă ră hlâo adơi ơi yă ta, mơ̆ng trôm hră, mơ̆ng ră hmâo pơtă hlâo laih. Lŏn pư̆ čư̆ mơgơi. Tiên tri ră hmâo lĕ hlâo laih. Čar anai brung čar dih, čar dih brung čar dih. Laih dơ̆ng mĕ hăng ană pơkah phung mơ̆n. Ung hăng mô̆ lu pơlui mơ̆n. Pơsua ngăn, laih dơ̆ng pơngă tơdruă. Leh čăm pơ ta ră anai hiư̆m pă, ta ƀuh mơ̆. Anŭn ta răm rih anŭn hiư̆m pă, mơnuih ĕ mang ană čri pê ta. Hơčar apui ta anai ta kăn thâo kơnăl mơ̆. Samơ̆ tui hmâo phao anŭn pơnah hă Yuan ƀu yơh. Yuan anŭn ƀu djơ̆ pơnah, Yuan mơ̆ng ƀôn anŭn Yuan, Yuan mơ̆ng Hà Nội dih ñu pơnah. Tơm djai anŭn arăng xác nhận là ƀu djơ̆ Yuan mơ̆ng ta lĕ. Mơ̆ng phun ôh. Mơ̆ng Dak Lak ôh. Mơ̆ng Hà Nội dih. Mơ̆ng Hà Nội dih, Nghệ An, mơ̆ng Hà Tĩnh dih. Hà Tĩnh dih. Anai dŏ mă bruă pơ anŭn, arăng pơnah ƀing anŭn mơ̆ djai, ƀu yơh. Yua anŭn tơlơi anŭn lĕ ñu hmâo tin báo hlâo laih. Mơnuih ƀing mlŭk mgu. Či dưi ngă bruă ƀing rơgơi kơnong kơnăk djai pih yơh. Djai kơ Yuan lun ƀơ̆ng pih lĕ mĕt wa. Tui hơnai mơi ayŏng adơi kơ mơi mơguah ƀap ƀap, tlam ƀap ƀap anai anŭn. Mơi yơh dŏ hiăp nanao. Ƀing rơgơi ƀu ñu hiăp, hiăp ôh. Hiăp ôh. Ñu huĭ kơ djai. Huĭ kơ djai ñu dih. Mơi dih mơ̆ huĭ ôh. Djai hơdip tui sa ai dih yơh. Tơlơi djai dih pih păng ta thâo kơdŏp ôh. Thâo kơdŏp ôh. Thâo kơdŏp ôh. Prăk ih đom răng ih thâo tla. Hma pơdai ih luč ih thâo ĕp glaĭ, sang ih tlưh ih thâo mơkra. Ƀu tơlơi hơdip ih djai anŭn ih thâo kơnăl ta. Hlâo tơ ñu djai djai yơh. Anŭn anai mơi kâo mơtă mơ̆ kơ ană ƀôn sang ta pih păng bruă gơ̆t ta čang Jrai ta ñrăng pral. Ta yet lĕ wĕ, ngă hiam wĕ, ngă klă wĕ, gum gôp wĕ. Hăng tơlơi ta tui ngă. Tơ ta djai, tơ ta ruă kă mông anŭn ta či ngă hiăp. Ƀu hmâo pô hlơi mông dah yơh. Ñu anŭn, mĕt wa, ayŏng adơi ƀôn sang mơi tơlơi čun tơ ayŏng adơi kơ mơi anai. Pơ tui ih ƀuh phương hướng ană ƀôn sang mơ̆ng tơña ta mơ̆ng anai pơ anăp wa ñu, ih rơwe dŏ 3 mơnit tơ hiư̆m pă lĕ. Snei wa ñu, kơ tơlơi hơdip mơda, kơ tơlơi ñu pia, dŏ hy vọng, dŏ tương lai Yuan laĭ, mơ̆ hmâo ôh. Hmâo ôh. Rất là mù mịt, mất tích yơh, mơ̆ hmâo tơlơi lŏ hơdip mơda ôh. Tơdah chế độ Cộng sản Việt Nam mơ̆ hmâo tlưh ôh, mơ̆ rai ôh. Ƀiădah, ñu mơ̆ phiăn vĩnh viễn ôh, mơsĕ si mục sư laĭ. Hmâo sa klŏ boh tâo anŭn ñu srăng dŏ ti klŏ boh tâo dlông hĭn boh tâo anŭn. Ñu mơ̆ srăng tlưh. Ñu tlưh, ƀiădah ka truh mông. Snăn drơi ƀuh si kơ tơlơi ñu tlưh. Snăn mrâo anai drơi ƀuh ñu mơgei laih. Ñu mơgei yơh ngă. Ih ƀuh mơsĕ si video kơ anai yơh, ti ƀuôn Čuôr Kăp anai yơh. Hrăp laih, ñu mă lŏn pưk lŏn hma ia djuh jih laih, ñu nao mă sang hrơi anai, ñu nao čăm sang. Laih čăm sang, sĭt drơi ƀuh. Ană Đêga čư̆ čhiăng drơi ñu laĭ an ninh Việt Nam rất là ổn định, mơ̆ hmâo tơlơi anai dih ôh. Ƀiădah ổn định mơ̆ drơi ƀuh si ngă. Hlơi pô nao blah. Prăng hĕ, Mi hĕ, hmâo mă Tây Nguyên, hmâo mă ñu toàn cõi Đông Dương ñu laĭ. Mă jih yơh, wơ̆t Lào Campuchia. Mă tơ anŭn yơh kơtang. Snăn drơi ƀuh hrơi 11 mlan 6, tơ anŭn tăm yơh tuh hĭ lâo R15 hmâo, yơh dlông nao mơnah ñu. Mơnah pôlis. 21. Jing Việt Nam an ninh ñu mơ̆ hmâo an toàn ôh. Ñu laĭ gơ̆ an toàn. Nhưng ñu đã bẻ gãy laih. Lung lay laih ñu. Lung lay laih. Snăn yơh jih tơlơi anŭn ñu srăng bi mlih. Tơdah ñu mơ̆ hmâo bi mlih ôh, jih mông ñu laih, ăt arăng srăng bi mlih mơ̆n. Yua ngă ñu jih mông laih. Laih tơlơi kơtư̆ juă drơi Aê Diê srăng bi mlih mơ̆n ñu. Yua ngă ñu kơtư̆ juă drơi ƀuh laih sang, čăm sang pưk, čăm pưk, lŏn jih laih. Snăn yơh, tơlơi ană Đêga čư̆ čhiăng drơi ñu hmâo tơlơi čang rơmang. Yua drơi ƀuh laih mơnah ană arăng mơ̆ laĭ drơi khủng bố ôh. Ƀu dŏ mơnuih laĭ khủng bố anŭn bi huĭ drơi gơ̆ čang drơi huĭ. Si thâo khủng bố lĕ. Ih mơnah ñu anŭn, ih nao mơnah ti Hà Nội kăn khủng bố lĕ mơ̆. Kăn khủng bố mơ̆. Lŏn ala ta lĕ. Ñu mơnah ih lu lĕ, ñu mdjê ih lu lĕ. Ih mơnah lĕ, ih mơnah djŏ an ninh ñu anŭn, djŏ công an ñu. Ih mơnah, lŏ mơnah arăng, mơnah Tô Lâm tăm. Mơnah dŏ Nguyễn Phú Trọng tăm ñu. Mơnah Tô Ân Xô, Tô Uông Xô anŭn lah yơh. Mơnah Ngọc Thưởng anŭn. Dŏ Vũ Văn Thưởng anŭn yơh. Mơ̆ hmâo ñu pia khủng bố. Khủng bố anŭn. Ih mơnah ƀôn sang kơ nao pưk nao hma, dŏ čĭ ƀung, dŏ čĭ râo, tơlơi kơnăm ñai, anŭn khủng bố yơh anŭn. Ƀu ñu lĕ ta khủng bố ti ƀu djŏ. Ta khủng bố, ih ƀuh yơh. Ƀôn sang mă ñu dưi mơ̆. Khủng bố lui wơ̆t ih, R15 mơ̆ ñu djă. Dhŏng gă mơ̆ ñu reh kian prôč yơh gơ̆. Mơ̆ djŏ khủng bố ôh. Chính giới Hoa Kỳ lĕ. Yua anŭn anai kâo pah pah ih ƀiă dơ̆ng, ƀai ñu. Tơ ta ayŏng adơi ƀôn sang ta ñu pơhuĭ kơ ta pô anai. Thậm chí lĕ pơ Mi dih arăng mă djel yơh tơ ñu. Yua khủng bố ñu lĕ. Dŏ anŭn ñu čang. Mă wơ̆t kơ Thái. Kơ tơ sang krư̆ Mi anŭn mă djel ayŏng adơi anŭn ôh krao tơm tuh tơm pô kơ mơnuih mă djel wơ̆t ta pơ Thái ñu ƀai Mi krư̆. Yua anŭn kâo lĕ ayŏng adơi ta dŏ ta khŏ dih. Alah. Anai dŏ tơlơi mă anŭn. Kâo blŭ lu blư̆, tlam brơi blŭ mơ̆. Arăng ñu laĭ, arăng dŏng ñu laĭ. Ƀiădah lĕ arăng dŏng một phần mơ̆ tơ ih hŏ ñu laĭ. Arăng ƀu thâo dŏng ôh ñu laĭ, toàn cầu thế giới anai. Mi ƀu thâo dŏng ôh lah ñu laĭ. Mi dŏ iĕp dŏ ksiêm, arăng mă jih yơh ñu laĭ. Pơ Thái dŏ mă pơ Thái, pơ Mi mă pơ Mi. Kâo laĭ hră mă wơ̆t kâo anai, kâo laĭ. Ƀiădah kâo ƀu djŏ khủng bố ôh, kâo laĭ. Khủng bố anŭn. Dah Mi mă jăk ih. Anai. Ƀing khủng bố lĕ, kâo laĭ snei khủng bố. Ih ƀuh Bin Laden anŭn khủng bố. Ƀing anai ñu nao mă pưk mă sang ih, čăm biêng ƀôn sang ih, ih mơnah ñu lĕ anôk an ninh ñu mơ̆. Ƀu djơ̆ khủng bố kơ laĭ. Snăn ñu laĭ, tơlơi anŭn drơi mơ̆ thâo ôh ñu laĭ. Arăng srăng ksiêm ñu laĭ. Mi gơ̆ laĭ laih si mơ̆ thâo. Ngày 22 tháng 6. Ngày 24 tháng 7 lŏ anai gơ̆ hlŏng kŏ, hĕ kŏ Phú Trọng anai anŭn gơ̆ tơčŏ lĕ mơ̆. Gơ̆ laĭ yơh. Mơ̆ djơ̆ ôh. Ih ƀuh yơh. Ƀơi lĕ Mi laĭ mơ̆ djơ̆. Anăm msĕ si hrơi anai Israel hăng Palestine ih ƀuh yơh. Djơ̆ mrâo anai ăm blah 207. Blah lĕ mơ̆. Ñu nao pháo kích Israel djai mơai. Israel dưi ư mơ̆. Mơ̆ dưi ư ôh, Israel blah djai Gaza. Tal anŭn dŏ Ehud Barak ngă tổng thống ƀuh yơh. Čah rai jih, djai jih tăm. Leh yêu cầu Liên Hiệp Quốc triển khai lực lượng bật Nga nao. Mi laĭ mơ̆ dưi nao, lui mơi nao. Čăn Mi nao, lực lượng tình cờ Mi nao. Leh Israel blah anŭn, lực lượng Mi nao. Leh lực lượng Mi nao, anŭn bắt đầu giải quyết. Không bên nào vi phạm tội phạm chiến tranh. Anai ƀuh yơh, yua ngă ñu ngă lŏ. Anai msĕ mơ̆. Čăm ƀôn sang drơi pơdjai, ƀôn sang drơi krư̆, lăl drơi đaŏ Aê Diê, mă lŏn ala ñu drơi čăm pưk sang drơi sĕ hrơi anai tơ ƀôn Čuôr Kăp. Ñu găl mơ̆, ñu mơ̆ găl ôh. Ñu jing pirat, drơi mơ̆ djơ̆ pirat ôh. Drơi mơ̆ huĭ ôh. Wơ̆t hlơi pô lač kơ drơi. Drơi mơ̆ huĭ ôh, kơnơ̆ng aduôn ai drơi Amrik lač drơi huĭ yơh. Ƀiădah gơ̆ ksiêm mơi lâo kơ gơ̆ lač. Gơ̆ lač leh mơdih, dua blư̆ lač leh, mlam năm mlam tơjuh. Snăn găp anai jơpul drơi hơdơr dŏ anŭn. Mơ̆ djơ̆ ôh. Mơ̆ djơ̆ ôh. Brung dăng ta pô ôh. Đăm birung ôh. Lĕ bruă thâo. Lĕ dŏ klŏm ban anŭn pă pet anŭn yơh lĕ dăng khủng bố. Ih ƀuh yơh. Sa anŭn wa ñu, pap ñai ka jih kơ blŭ wa. Ƀuh ñu lač. Khăn yang ƀuôn drơi Phêrô siam. Ih ñe khual hơjăn. Drơi siam ai. Kâo hmư̆, kâo blŭ hngui tơ ih, kŏ tơ ih kui. Drơi mơ̆ dưi yua kơm tŭ, kơm mlan, drơi mơ̆ dưi yua. Ƀiădah mơ̆ dưi yua, ƀơi Phêrô năng kơ ñu yua. Duen ñu yua. Anŭn yơh kơ drơi yơh anŭn. Drơi siam yơh anŭn. Quốc tế công nhận drơi dưi nao čar Mi. Pol Pot phă arăng nhận. Anŭn jing khủng bố. Drơi mơ̆ djơ̆ khủng bố. Drơi mơdah yơh kơ drơi. Drơi mơdah yơh djuai ania Đêga drơi. Si ngă khăn Fulro blŭ, tơdah di ñu nao Fulro. Kâo hmư̆ lĕ yang wa hưn. Khăn Fulro blŭ, ih ƀuh mơ̆ ñu blŭ. Ñu lač ti dlông čŏng čư̆, ti gŭ tur hniap, kơbŭt ti dlông rŏng lŏn ala. Khual ih ñe hơjăn kơnơ̆ng anăk Đêga, amâo mâo Yuăn ôh. Ƀiădah ƀiă hrơi anai si ngă. Yuăn anai nao anai, mlan 3 anai, mlan hrơi 3, mlan 11 anai. Leh Yuăn anai kơ mhe krŏm anai. Leh mhe krŏm anai čam anai. Leh čam anai đê anai pă ană, djuai ană. Khual hơjăn mơ̆n anai. Pă jing kơ pă pul ah. Khăn Fulro siam. Ƀiădah lĕ drơi mơ̆ djă kơm tŭ, kơm mlan. Pơ kơ Phêrô năng kơ ñu. Anŭn drơi ƀuh. Boh blŭ mơthê, tơlơi ngă mơthê. Yuăn lĕ vòng vo tam quốc. Anai kơ Đêga anai. Anai ñu, ih ƀuh yơh wa. Mơ̆ djơ̆ ôh. Blŭ mơthê, ngă mơthê. Anŭn yơh jih jang drơi ƀuh. Mơ̆ thâo jing bruă. Mrâo anai ƀiă hŏ, dơ̆ng mơ̆ năm 98. Pô ngă bruă anŭn, djai răm rai. Djai tui, djai tui yơh. Mơ̆ jing bruă, đưm jum roh ih. Pô roh ih lač, nếu các ông mà nói là các ông độc lập, là các ông người ta ghép vào khủng bố. Khủng bố vậy là mơ̆ ih hŏ anŭn. Các ông nói tự trị đi. Như là tự trị, tự trị tơ gŭ tơlơi dưi ñu. Độc lập lĕ quyền tự quyết dân tộc, sĕ Đông Timor, sĕ Kosovo, kâo mlâo lač lu, ơi măn lač lu lač. Snăn yơh, drơi čang hlơi krŭ kơ čar, arăng čang độc lập yơh, arăng mơ̆ čang ôh tự trị. Tự trị dưới quyền điều hành kơ Đảng Cộng sản Việt Nam. Ăt drơi djai jih răm jih jăk drơi dŏ mbĭt. Ta tự trị. Lui ñu pơdjai, lui ñu mă lŏn yơh. Drơi čang drơi krŭ anŭn. Drơi čang độc lập yơh. Liên Hiệp Quốc hŏ drơi. Tơdah hlơi pô blah drơi Liên Hiệp Quốc srăng blah sĕ Kosovo anŭn wa ñu. Đông Timor, ƀuh yơh. Kosovo anŭn, Đông Timor anŭn, Liên Hiệp Quốc, Kosovo anŭn lĕ ñu ti năm tư. Hlơi ƀuh, drơi ƀuh lĕ NATO. Kiă kriê ñu djă ñu. Snăn yơh, jih tơlơi anŭn, drơi čang độc lập yơh. Tơdah hlơi blah Kosovo, Jens Stoltenberg ñu kích hoạt hiệp ước điều 5. Tấn công vào thành viên NATO, ba mươi mấy nước srăng tấn công một nước đó. Hlơi pô čŏng blah. Snăn yơh drơi čang tơ ih ksiêm nik mĭt wa khăm tuan snăn. Tơlơi kâo mtă biă. Ok, bơni abih bang ih ƀôn sang, dua ayŏng adơi kơmơi ruă ruê ih hmư̆ laih, kơtum klôm wơ̆t mă mơi wơ̆t ih ta tui sem hăng tơlơi kih kal, arăng mưč mač kơ ta, hăng djơ̆, hăng ƀu djơ̆ ta thâo. Bơni abih bang, mơ̆ng mơnit mơ̆ng mơ̆ng đung tơ. Snăn lač jăk lu.